Loron di'ak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, iha dadeer-saan ksolok ida-ne'e ha'u sei aprezenta ba ita-boot sira joven feto ida ne'ebé maka iha ideia inovativu hodi okupa espasu balun hodi halo kriatividade ne'ebé maka iha benefísiu. Nune'e ouvintes no telespetadores, atu labele halo ita-boot sira kuriozu liután, mai ita bá akompaña hamutuk. Min Luiza, ita di'ak ka lae? Ha'u di'ak, obrigada. Di'ak, hanesan ohin ha'u informa ba ita-nia ouvintes no telespetadores sira. Tanba ne'e dala ruma ouvintes no telespetadores sira mós kuriozu hakarak atu hatene kona-ba asuntu ohin loron nian. Tanba ne'e antes ita atu tama ba asuntu ohin loron nian, em primeiru ita bele halo introdusaun badak ida kona-ba ita-nia identidade. Por favor. Di'ak, obrigada ba oportunidade. Ha'u-nia naran kompletu Luiza Clara de Jesus, ho idade 27 anos, ha'u resente graduadu husi Departamentu Komérsiu e Turizmu, iha 2024. Daudaun ne'e ita halo atividade saida? Daudaun ne'e ha'u servisu. Agora daudaun ha'u kontinua mós ho ha'u-nia atividade halo kroxé ida-ne'e iha uma. Ita mós bele esplika uitoan kona-ba atividade saida mak ita halo iha fatin ida-ne'e? Di'ak. Atividade ida-ne'e hanesan atividade kroxé, uza liman hodi suku, no uza kabas hodi halo sai hanesan asesoris, pasta, no roupa balu. Ya, ida-ne'e mak atividade ne'ebé ami halo iha uma, ho ha'u-nia kolega balu no ha'u-nia joven feto maluk balu sira. Di'ak, ita mós bele fahe tanba saida mak ita iha inisiativa hodi loke negósiu ida-ne'e? Di'ak, em primeiru, ida-ne'e ha'u hakarak promove ha'u-nia abilidade hanesan suku kroxé, no ha'u hakarak aumenta tan ha'u-nia kriativu iha parte suku kroxé nian. I depois ha'u hakarak aumenta tan, ajuda mós ha'u-nia kolega ne'ebé hatene suku, ou hatene, ou iha abilidade suku kroxé nian. Ha'u hakarak promove mós sira hodi halo partnership iha suku kroxé nian. Nune'e ha'u inisiativa ho hakarak halo negósiu ida-ne'e. Atividade ka negósiu ida-ne'e ita aprende husi ne'ebé, ita tuir formasaun ruma ka iha YouTube ruma? Em primeiru, ha'u aprende husi ha'u-nia mãe-mãe rasik, tanba ha'u-nia mãe-mãe rasik mós hatene suku, halo aksesoris, suku pontu de cruz, no seluk tan. Hodi ne'e ha'u-nia mãe hanorin ha'u atu haforsa tan ha'u-nia abilidade suku nian, ha'u aprende mós liuhusi média sosiál, iha YouTube. Entaun ida-ne'e halo ha'u hatene barak liután oinsá atu suku sai modelu oioin no kriativu liután. Tanba saida mak ita deside hakarak atu fa'an de'it kroxé no la'ós negósiu seluk? Ha'u haree, observa, tanba kroxé foin lalais sai trend iha ita-nia joven timoroan ne'ebé gosta uza, liuliu feto, joven feto. Entaun, ha'u hakarak halo ha'u-nia negósiu mós úniku, diferente ho negósiu seluk, tanba kroxé hanesan ida rua de'it mak bele halo ida-ne'e. Entaun ha'u mós hakarak promove ha'u-nia suku ou abilidade ida-ne'e iha ha'u-nia negósiu. Sasán saida mak ita presiza uza hodi halo kroxé? Di'ak, iha ne'e ha'u uza mak hanesan, primeiru kabas, ha'u presiza kabas, segundu ha'u uza daun, hodi halo nia sai oioin, modelu oioin, depois iha tesoura. Ya, iha tolu ne'e mak ha'u uza hodi halo kroxé. Ne'e iha tipu kroxé kan iha modelu oioin. Entaun iha kada ninia tipu ne'e la hanesan, han oras, han tempu mós la hanesan iha. Por ezemplu, ha'u fó iha brinkus nian, ne'e nia ki'ikoan, i depois ha'u bele halo iha oras 2 hanesan ne'e. Por ezemplu, iha pasta, entaun nia han oras 4 hanesan ne'e. Kuandu pasta boot liu, entaun nia presiza han semana ida para ha'u bele halo hotu nia. Fundu sira ita uza hodi loke negósiu ida-ne'e, ita hetan husi ne'ebé? Di'ak, husi ha'u rasik, ha'u ho 50 dólares, ha'u hetan 50 dólares atu hahú ha'u-nia negósiu. Durante ne'e sé mak sempre ajuda ka tulun ita hodi halo negósiu ida-ne'e? Husi parte instituisaun ou governu seidauk apoiu no ajuda ha'u, maibé husi kolega balu hanesan ha'u-nia partner, Verónica, ami rua ajuda malu hodi suporta suku hamutuk, entaun ida-ne'e nia ajuda ona ha'u buat balu. Husi kolega Verónica ajuda ha'u iha parte suku nian. Durante hahú loke negósiu ida-ne'e, karik iha difikuldade ruma ne'ebé mak ita-boot sente ka ita-boot enfrenta, ita mós bele fahe? Iha parte mak hanesan espasu ou fatin atu tau halibur ha'u-nia kroxé. Depois segundu ha'u presiza ema balu ajuda ha'u, ou joven feto balu ajuda ha'u atu suku nune'e, tanba wainhira konsumidór sira hameno ou hakarak suku kroxé, ha'u presiza ema balu fasilita ha'u para aselera lalais hodi tuir target ne'ebé sira husu. oinsá ita-nia planu ba futuru, saida mak husi ita hakarak atu atinje tan? Husi ba planu futuru, ha'u-nia objetivu atu atinje maka, primeiru, hakarak iha fatin ba ha'u-nia krosé rasik. Segundu, tanba tuir ha'u-nia observasaun no haree, maioria joven balu mós iha abilidade suku krosé, no sira seidauk iha fatin ou hanesan atu sponsor sira hodi hala'o sira-nia negósiu. Entaun ha'u mós hakarak halibur sira hodi atinje ou suporta sira. Nune'e ha'u hakarak aumenta no ajuda sira hodi fasilita sira halo sira-nia krosé no atinje mós sira-nia objetivu liuliu husi parte suku nian. Ikusliu ita mós bele husik hela mensajen barak ida ba ita-nia maluk joven sira, atu nune'e bele motiva mós sira oinsá atu bele kria mós sira-nia negósiu rasik. Mensajen ne'ebé maka ha'u atu fó ba liuliu ba joven feto sira ne'ebé iha abilidade suku, nafatin atinje imi-nia abilidade suku, liuhusi promove imi-nia kriatividade, imi-nia inovativu sira. Atu nune'e bele fó valór ba imi-nia an rasik. Ya. Ouvintes no telespetadores, ida-ne'e maka rohan ba konversa ohin loron nian hamutuk ho mana Lúcia. Espera katak ho informasaun sira ne'ebé maka ohin ami partilla ona ba ita-boot sira, bele sai hanesan matadalan ida ba ita-boot sira, liuliu ba hirak ne'ebé maka iha mós ideia inovativu hodi halo nia negósiu rasik. Di'ak mana, obrigada barak, bom susesu ba ita.